Aduh, enak kali ya punya duit banyak, berlimpah-limpah, terus punya apa ya, punya duit banyak apalagi ya. Muter gak? Orang gila susah banget diaturnya. Kok coba lagi sih ini? Berarti lu coba lagi, lu coba lagi. Nggak bisa. Tuh, bacanya videonya kudu puter. Aduh lu, videonya puter. Ngapa handphonenya lu put? Videonya lu. Maksudnya lu klik, lu klik. Klik apa? Nah kan, ya kan? Tuh, gitu-gitu. Ah, handphone gue lu injek. Handphone gue lu injek. Namanya juga orang gila. Lu enak nggak mau jadi orang gila? Hah? Mau jadi orang gila? Gak mau. Apa bedanya orang gila sama orang PA? Lo duduk di situ sih ya. Ini dong dekat aku. Ini enak sih. Ini bersih. Ini tuh video ini Itu mah telah kotor. Video ini telah dihapus. Bari gara-gara lu puter nih tadi. Tuh, bacaannya video ini telah dihapus. Berarti kalau dihapus apa tuh? Berarti di titik. Dihapus. Ini video ini telah dihapus tadi. Si bego. Kok Dia pakai bego? Ludah. Itu air liur. Ya ludah. Belum. Orang masih kok, masih live kok lu udah. Belum. Kok nggak ada lagi ya? Tadi ada di sini, nggak ada lagi bacaannya ya di sini. Tuh nggak ada, telah dihapus. Coba lagi juga pernah. Lu ngapa sih main itu? Gue lagi ngetes doang, nih listrik nyala apa kagak. Ngetes, emang lu lagi ngidam ya ngetes? Ngeces itu mah. Ngeces handphone. Handphone kalau mak gue bilang, tablak handphone mak lobeh. Casan mana gue mengeces gitu. Lobe. Sayur. Lobeh. Lobe sayur. Lobe. Lobe, batunya lobe. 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 Ah, Kok ini channel orang lain sih? Lah lu Bukan salah klik lo. Bukan channel gua. Den, ini lu live gak sih? Live kata dia. Live. Iya. Live. Tuh, cuma Kenapa di dihapus? Sini nggak ada bacaan tuh, kagak ada. Ini live. Oh, di sini. Oh, live ini tuh. Nah, Tuh. Nih tuh, ada nih. nah ada muka gue itu. Ada muka gue. Bukan, ini mah pantat anjing. Buset. Nah, kalau di belakang baru tuh lu. Kalau gue pantat anjing berarti muka anjing dong. Kenapa babi jalannya nunduk, ayo? Ayo mau udah kodrat ya, Blak. Kodrat, emangnya kodrat turunan. Ayo, kenapa babi jalannya nunduk? Emang di mana gua babi jalan nunduk. Nggak, belum tentu. Ya dengak mau berarti dia bisa petarisan kali gilang. Ah, masa babi ngikut arisan? Emang apa babi jalan nunduk? Karena dia malu punya bapak babi. Jadi dia nunduk. Berarti gua bapaknya dong. Gua nggak bilang lu bapaknya. Nunjuknya kemana sih lu? Iya kan dia malu punya bapak babi. Begitu. Kan bisa aja dari lu ke sono ke sono. Kan nggak ada yang jago sih di sini. Oh, bapak kuncinya bagus. Jangan dibuka. Ini bapak pasti ini apa? Buntut gasiran. Kok buka siran? Pelit, medit, pantat gasiran, pantat kuning, bol merah nih pasti. Ada buntut gasir di sini, ngapain di depan? Siap, kita kembali ke awal pertama. Nah, ini kita jadi nih mau nyanyi nih. Kok nyanyi? Nah, kata suruh Kita nyanyi. latihan lagi seperti dulu karena acara kita nanti di salah satu stasiun radio. Ah. Kita dipersatukan lagi menjadi sub kritik. Buset, yang ngamanin. Iya. Ih, ada orang ketawa jadi kesana kita ngebayar orang nonton ya. Iya. Ya, orang Eli Sugigi ya, Eli Sugigi ya. Eli Sugigi. Eli Sugigi. Tau nggak ini? Iya, jadi kayak ada penonton Ajaknya kemari. Bukan, jadi kayak ada penonton bayaran kesannya acara kita jadi acara gua nggak lucu. Iya. Jadi begini Bapak Komandan. Ah, dulu kita apa ya, Li ya? Asip komandan. Gua kopral, lu komandan. Komandan. Ya lu, Lu komandan, gua kopral. Gua aku dulu kopral, lu komandan. Jabatannya Sweet, sweet, sweet. Lah, kopral sama komandan tinggal mana, Bang? tinggian kopral. Ah, nggak bisa lu. Ah, orang gila. Kok pakai suwit ya? Tadi lu kan kata suwit. Ngapain Iya, suwit? suwit. Kayak orang pakai sempak kejepit ya. Jempil aja. Bentar nih. Lu siap rebananya nih. Ini masalah kita jadi arsip. Oh gitu. Nah, kita sebagai perkumpulan OTG, OTG apa itu? Kan lagi rame-rame OTG. Oh, orang tanpa gejala. Bukan. Apaan? Orang tua-tua gila. Kita nih gila. Lo kalau disuruh milih, lo menjadi jadi orang gila apa stres apa PA? Kalau gue mah PA. Apa emang enaknya PA? Eh, PA mah terkenal. Nggak, enakan jadi orang gila. Lah, ngapa lu pengen jadi orang gila? Lah, orang gila mah lebih terkenal. Terkenal gimana? Di mana? Ada orang lewat, orang PA nggak ada. No, siapa no? Iya, no bocah pakai celana doang kayak orang gila tuh. Kemana sebut? Lah, kalau PA mah kelasnya lebih tinggi, Blak. Lah, kalau di kantor-kantor orang bercanda, ah PA lu, PA disebutnya. Bukan gila lu, nggak begitu. Tapi kan cuma sekelas doang. Kelas tinggi sekelas. Satu kelas. Kalau orang gila mah kelasnya banyak. Lah, kalau Kalau susun. Kalau reunian gue banyak juga ngumpul semua. Lah, ada kita berdua ini reunian. Banyak yang mana ngumpul. Emangnya tai ayam ngumpul. Nah, ngomongin Lu tai tai. mulut tuh bacot tai mulu sih. Gak boleh ngomong tai. Kata mak gue kalau ngumpul gak boleh ngomong tai. Ya, Itu tai itu, ah, Tai itu? Tai itu adalah sesuatu zat yang keluar dari bol. Namanya tai. Ya. Jadi tema kita tai dong. Tai itu ada tiga huruf. Oh, TAI. TAI. T-nya, Tempatnya ada yang nongkrong, ada yang duduk. A-nya, Ada yang lembek, ada yang keras. I-nya. Ini dia tainya. Lu sih ngomongin tai. Kenapa ada arsip kenapa ke tai-tai? Ini ada tai kebo di jalanan. Tai berasal dari mana? Dari pantat. Bol. Bol ada tiga huruf. Bola ada huruf. Bola ada tiga huruf. Tiga huruf. BOL, bol. B. B-nya Biasanya buat tempat pembuangan air. Lobang. Lobang. Ya. O-nya O-nya orang kata tempat pembuangan. L-nya Lah, ini hasilnya. Berarti gua hasil bol dong. Iya. Iya. Bool. Bool. Oh, ada dua. Ya kan lu bol. Oh, ada lagi. Ada. Oh, jadi itu bahasa orang mana, bool? Kalau bool itu biasanya nggak ada orang bol lu, orang nggak tahu. Iya. Itu apa sih, Pak? Bool. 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 Jadi empat huruf. Empat huruf. B. Belobang. Iya, B. B. O. Oren hitam, kadang-kadang burik warnanya. Iya. O. Oh, lagi. Oh, lala. Nah, yang terakhir itu M. Lo. L, L. L longgar. Ya, kalau bol nggak longgar nggak keluar-keluar. Iya. Lecet aja. Ah, ya jorok lu kalau ngomongin Dah. Ngomongin bol. Kita ngomong Nah, sama yang lain. Lu nemu tai kebo di jalanan. Nah, Seumbuk. iya. Lagi jalan nih. Iya. Pasti lu lihat kan? Iya. Tuh lu nemu duit. Ah, Lu ambil nggak? Duit. Ya. Ya gua ambil. Lu bagi nggak teman-teman lu? Gua bagi. Oh, berarti lu disebutnya Darmawin. Darmawan. Iya, udah win sekarang mah. Oh, udah win ya? Iya, Iya. Darmawan. Iya. Ya, berarti lu kalau nemu duit lu bagi teman-teman lu. Ya, gua adil gua orang. Adil, betul. Nah, kalau lu nemu tai kebo seumbuk, lu bagi temen lu. Lu jangan lah. Berarti lu pelit. Oh, pelit? Ya, tai kebo aja lu makan sendiri, lu nggak bagi temen-temen lu. Lu pelit lu berarti lu. Nah, gua tanya sama lu. Lu nanya mulu lu. Ini baru gua jawab. Kalau ketemu tai kebo, Tunggu, tunggu. Kalau nggak ada, gua pakai itu. Jangan dibuka, kalau gua retak. Kalau lu ketemu tai kebo, Ketemu tai kebo. Lu- Lu gimana, tai? Tai kebo, Kalau lu nemu, tai kebo, Hah? ya kan? Hah? Lu tungguin apa lu pulang? Kagak, gua salaman. Tadi lu bilang gua nemuin. Iya, kalau lu lewat nih, Ya. lihat tai kebo, Hah. lu tungguin apa lu pulang? Ya, ini mana-mana ngapain nungguin tai kebo? Ya Hah? gua pulang lah. Berarti lu ngambil piring. Ya ngambil piring. Iya, ya udah. Tai kebo tadi lu nggak bagi. Iya. Gua ambil piring. Iya. Bagaimana kalau tai kebo kita bikin pecak? Lo yang makan ya. Pecak tai kebo. Oh, kita yang makan. Jangan kita. Siapa? Kita berarti tidak dermawan sama orang. Oke. Kalau kita punya makanan harus kita bagi siapapun. Ya. Termasuk tai Kebo. kebo. Nah, itu. Kok Siapa yang mau tai kebo, daftar di mari. Enggak, ini kita masalahnya ceritanya kan bukan itu bikin ceritanya dari awal. Kenapa ke tai tai kebo reuni? Ya namanya orang gila. Oh, iya, namanya Apa juga juga sah. sah ya makannya? Ah, belum tentu sah. Hah? Lu belum tentu. Baru belum salaman nih. Oh, belum salaman. Berarti belum. Salaman. Salaman. Negara-negara mana yang perempuan semua? Perempuan semua. Ayo, negara mana? Saman. Laki. Bukan. Apa ya? Italia. Ada lagi. Apa? Amerika. Kok Amerika? Amerika ngikut Amerika. Italia, Amerika. Bertiga tuh dia. Kurang locok. Ah. Sabunnya kurang. Peret. Kemarin gua mau pakai sabun Pakai apa? Balsem. Waduh. Bengkak dong itu. Gua pakai sabun gua urut. Wah, aduh, wah, pengejerit Ih, gua. aduh. Itu barang lo. Kok barang? Habis main bola. Yang lurut siapa? Apaan? Sakit nih. Oh, Boleh gue pengen. Pakai balsem, gue pengen. Gue pengen. Iya. Pengen licin kan. Pakai balsem, Kalau pakai minyak kan nanti klimis kita. Klimis. Kagak enak, malu Ya, ke pakai jalanan balsem. Kelihatan orang. Baunya juga nggak enak. Iya. Tapi kalau pakai balsem, wah, habis diurut, Akhirnya lu urut. Urut. Percet. Itu yang lu urut apaan dong? Wah, masuk gue ceritain. Apaan, emang orang berantem? Emang mau kang berantem? Mulut, ah, jadi ke situ-situ. Kalau cerita-cerita dulu kan ada orang tuh yang pengen ngegedein barang. Barang lo. Lu mau emang? Enggak, dulu temen gua ada. Dia ke rumah Mama Eret. Dulu. Erot. Ini di Sukabumi. Ya erot bukan eret. Gua Kan Betawi. buat minum air. Betawi gua mah. Eret mah air. Betawi juga erot, eret aja. Eret Buat air. air. Eret apaan air? Itu yang buat tempat air. Apaan ya? Ceret. Ceret. Ceret mah kalau Ceret. gua dipukul ya? Kan orang gila ya? Nah, orang gila biasa aja. Iya, biasa ya. Lu mah saya kagak sadar kan mukul lu. Iya kan namanya orang gila Orang ya? gila. Iya benar. Dulu temen gua nih datang ke rumah Erot. Mau Nah, itu bener erot. Kan tadi gua Eret. pengen lucu gua tadi. Dan mau pengen apa? Saya pengen gede dan panjang. Kata si temen lu tuh. Merot. Oh, merot. Temen gua datang nih Iya, ke rumah dia tuh. merot. Mama. Bukan Merot. Beda lagi. Cabangnya kali. Mainah. Mainah. Terus datang. Assalamualaikum. Kata dia. Kata si merot. Di tamunya datang. Kamu datang. Deng, Assalamualaikum. Datang dari luar. Ah, Kan dia datang nih. iya, set. Nah, temannya namanya si Denny. Denny. Assalamualaikum. Iya. Kan berarti orang enak ini ya kan Tamu berarti dia. tamu. Iya. Berarti kan yang punya rumah di Di dalam. sautin. Waalaikumsalam dari luar. Dia namu di luar nih, si Denny. Assalamualaikum. Alah, Assalamualaikum punya rumah di luar. Iya. Di luar. Ada di ngajetin di dalam, Blak. Enggak, di Punya rumah. luar, di luar. Dia ngapain di luar nih? Kan emang gigi panjang sama gua jadi di luar gitu kan. Ya, masuk. Iya. Pas Denny masuk, tuh orang keluar. Oh, berarti kagak ketemu dia. Kagak kagak ketemu, nggak muat, nggak muat. Ayo keluar tuh. Iya. Ayo keluar. Ma, di mana? Kan gua di luar, lah saya di dalam. Ini Oh. keluar. Dia keluar, dia mau masuk. Iya. Iya. Di luar gerah ya. Dari dalam. Jadi kagak ngobrol-ngobrol dia. Belum ketemu. Itu berarti itu Mas Meter itu. Kita hubungin aja ya. Belum ketemu. Ditanya tuh bocah. Emang lu bisa nggak gaya nenek-nenek ya orang dulu? Kalau nenek-nenek gitu. Nenek-nenek kayak nenek-nenek. Cucu. Bukan cucu, tamu. Eh, Tong, lu baru dateng, Si Tong. Denny. Eh, Denny, lu baru dateng, Den. Itu mah nenek-nenek kemper. Ya susah nyontek. Ya maksudnya Kudu begini. kan orang yang kalau orang sebenarnya orang pinter lah, orang yang bisa Oh, ngurus-ngurus orang berilmu, orang pintar, orang pintar. Orang-orang yang bisa ngesarap nggedein K Oh, L KL. Iya. Iya. Iya, gedein itu. Bagaimana Huruf nenek? tengahnya apa? T ya? Belum tentu. Oh. Oh. Oh, ini yang lebih. L L. Oh, dah yang lebih itu kalau tengahnya lebih Lebih dominan, lebih Coba. dominan. Oh, bener. Oh ya, gue tahu. Iya. Konyol. Iya. Bukan. Ya, konyol mungkin orangnya. Ya. Dia datang nih, kalau betul nenek-nenek pengen ngegedein, ditanya. Tai. Datang Ah, lu ngomong tai lagi. Kan pembahasan kita udah beda lagi. Bukan tai. Apa tuh? Tokai. Nah, jadi tuh si Denny masuk ke rumah ibu-ibu itu. Masuk ke rumah ibu itu, ditanya emang pengen apa? Saya pengen gedein barang sama manjangin. Nah, pas gedein manjangin, ada harganya. Beda. Ya kalau gedein itu 500.000. Kalau gedein doang. Ya. Manjang kagak. Kalau ya gedein gedein, Iya, Pak, gedein. gedein panjang, kata gedein panjang lama-lama itu 2 juta. Kalau gedein doang 500.000. Iya. Kalau gedein sama panjang 2 juta. Ya lama-lama tahan lama. 2,5 juta. Buset. Langsung si Denny masuk ke rumah nenek-nenek. Diurut si Denny. Pas diurut, botak-botak. Oh, iyalah. Aduh, mak, pelan-pelan kata si Denny. Iya. Lu kuat kencang gitu Iya, ya kan dia emang pengennya gede, Panjang. kuat lama. Nah, Kuat, tuh. Udah kelar. Iya. Weh. Ya namanya orang diurus kan proses. Proses. Ya kayak tengah kue aja nggak setelah diadonin dulu, diaduk baru jadi Iya, kan. ini kagak. Jadi pas keluar duitnya mana, tong? Dikasih. Si Denny ternyata mbak duit salah. Heeh. Mbak duit enggak 2,5 juta. Ya, berapa dia? Mbak duit cuman 1 juta. Oh, ya kurang berarti. Berarti kurangnya Kurang 1,5 juta. 1,5 juta. Jadi pas pulang si Denny itu panjang kagak, gede kagak, lama kagak. Nah, jadi gimana bentuknya? Bugel. Pendek. Kayak buntut kucing. Iya, bugel segini. Karena bayarannya kurang. Kurang. Si Denny bingung. Oh, iya. Langsung si Denny balik lagi. Wah. Ini ujungnya di mana ya? Berarti dia ketutupan biji itu. Kok biji sih? Itu mah lu ngomongin apa sih? Ini orang gila masa sah aja. Sah aja orang gila, Mas. Iya. Oke, kita ganti cerita. Iya. Siap, gerak. Kita nyanyi. Kok nyanyi siap gerak? Lu pengen gitar. Lu pengen gitar. Lu juga bego sih. Namanya siap gerak mah lu pakai seragam hansip, ini pakai gitar. Yang namanya seragam itu bukan membuktikan kepada orang. Iya. Seragam itu bukan menjadi suatu tontonan buat orang. Seragam itu harus punya wibawa. Buat apa lu berseragam kalau misalnya hati lu tidak berseragam? Asik. Balik lagi ke singkatan nih. Seragam. Seragam. S. Se dong, seragam. Seragam tiga suka. Seragam tiga suku kata. Seragam. Se. Semisalkan. Ih, orang Misalkan nggak pakai semisalkan, misalkan misalkan aja. Oh iya, seragam. Seumpama boleh. Iya, seragam. Se. Kalau gue seumpama nyontoh sama lu dong. Oh iya. Se. Se-nya semuanya orang tahu. Oke. Iya. Ra. Rame-rame kita pergunakan hak pilih. Kan udah lewat pilkada. Apa urusan bang pilih? Apa seragam? Nah iya. Ra, oke. Gam. Gamnya gambar kita berdua Anda coblos. Ya, oke. Pilih nomor 4. Oh iya bener, nomor Nomor 4. 4. Kan ada bayangan kita. Oh iya. Bayang. Jangan menyanyi. Takut Soalnya nomor 1 pada kalah. Ah, menang lah. Kalah. Ah, gua menang. Lu kalah, Pak ya? Orang menang lah. Menang ya? Menang. Oh, iya, lu menang ya? Nomor 1. Ah, Menang. menang. Nomor 2 juara 2 ya? Nomor 2 juara 2. Iya, nomor 1 menang kan. Nah. Kenapa nomor 1 kalah semua? Itu buktinya ada. Kagak ada buktinya, nomor 1 tetap kemarin gue liat menang. Ya, Orang masa- dia QQ kok. Yang itu yang nomor 2 QP. Oh. Ya, Dia harus ya. QQ dia. Joker nggak mana Joker? Kok joker gaple? Nyampur nih kadang-kadang. Ini orang gila. Ini orang gila. Katanya lu PA, yang gila siapa sih? Iya, yang gila. Sama orang gila gitu. Nama gua cablak. Nama gua cablak. Iya. Kalau gila itu kan ah udahlah Eh, ntar ngambil honornya di mana sih? Ngambil honornya di sama siapa? Bener apa? Ini. Ih, orang baru 42 dolar. Berarti kalau dikaliin baru ada 74 ribu. Enak. Bagi-bagi. 74 ribu udah ketawa. Udah, ayo Den. Kita nyanyi bersama dulu dah. Ya dah. Oke, Ya. gua ngambil gitar, lu siap sendiri. Nah, ini gitar. Jangan, ini pada bolong, gua ngambil gitar dulu. Gitarnya judul lagu yang tadi ya. Iya. Gue narain dulu. Oke, siap. Jangan lama-lama lo. Dikit lagi keluar. Soalnya gua udah nyewa biduan nyatu. Biduannya mana? Tuh, gua udah biduan tuh. Oh, biduannya. Jangan, jangan. Mau apa? Entar siapa yang bayar? Dia mah gratis dia mah. Malah kita dibayar sama dia. Sini, biduan. Biduan. Lagu ini Lagu. orang gila Yeah. yang dengerin jadi Gila. Makanya jadi orang mendingan jadi orang Gila. Bersyukurlah bagi orang-orang yang pada gila, karena orang gila mah itu Bego. Bebas. Bebas. Gila, oh gila gila. Gigi lu longgar amat. Gila, di samping saya gila. Samping saya juga PA. Gila. Gila juga. Kalau bikin lagu ya gila-gila aja, jangan dicampur-campur sama PA. Kalau lagu PA mah nanti lain lagi. Ih. Hai Bang Ahmad Dhani, Iwan Fals, Haji Rhoma Irama, Rita Sugiarto. Tolong lagu saya ini diciptakan judulnya Orang gila. Gila. Kenapa kita judul lagu orang gila? Karena memang kita kudu pada Gila. Oh yeah. Gila. Orang gila, banyak orang gila. Gila, gila. Dan Gila banyak orang yang gila. Gila. Yang gila tambah gila. Lu gila. Gua kagak itu orang gila. Emang gila. Mengapa kita jadi orang gila? Sama-sama. Oh, gila. Yeah. Gila. Kenapa kau menjadi orang gila? Karena aku tak percaya sama orang stres. Kenapa kau menjadi orang stres? Karena aku tak percaya jadi orang PA. Kenapa kau ingin menjadi orang PA? Ngomong-ngomong ini lab agak sih kita tangan siapa sih ini gelap banget ini? Ini Denny. Jadi begitu. Gopar mandolin dikoploin. Oke, Gopar mandolin badai. Dia mau dikoploin. Neng, ya. Aku ini orang gila. Gila. Aku ini orang gila. Gila. Yang lewat depan gua orang gila. Di belakang gua orang. Oh iya, tunggu. Jalan sebentar, sebelah sini, sebelah sini. Bangun. Sebelah sini. Nggak sopan banget tuh. Ini ya. Lo kata dia orang depan dia gila. Ya. Gila. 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 Yang lewat barusan orang gila. Gila. Lebih baik jadi orang. Gila. Oi, dari awal. Dari awal. Dari awal. Oke. Biar Permisi dong. BOG, barisan orang gila. Ya. Hei, hati orang gila. Yang ini juga orang gila. Enaknya jadi orang gila. Yang lewat orang gila. Kunci saya. Hei, mengapa kita jadi orang gila? Ayah. Semuanya jadi orang gila. Gila. Gak punya duit jadi Gila. gaji kecil jadi Gila. yang gak punya gaji Gila. rapat gak dikasih makan. Gila. Oh, gigi. Gigi lu tonggal.